ما في فايدة. يا ليل. بعد طرشت. ما في فايدة. طرشتها. ما وصل. شوف ادخل من ال party دش من شوية. ال party. بعد ما في. بطرش لك الحين. ما يصير طرش invite تعرف؟ انا بعد ها استوى ال glitch بعد مرة. انا طرشت invite بعد ما وصل صح ولا؟ تعرف كيف يدخلني عليك بس ما يصير ارسل. ايه ادري. هذا close application. اسوي انا بعد يا الله. بسوي ما بسوي ما ابغى بث ينقطع. ها اليوم بتسجل ولا؟ اليوم شو تمرينك؟ ظهر. انت باكر ببدا. باكر راحة. قصدي باكر عشان ما يزعلون. انت تمشي على نفس الجدول ولا جدول ثاني؟ لا خلاص رجعت جدول جديد. الحين بيسي اتوقع لانه طلع اسمك. اصلا عندي فابريكاس ما ينباع. خلينا نجربه. ايه هذا هو عمر يلا دش. okay. والله عندي فابريكاس ما ينباع، خلينا نجربه ما نخسر شيء. ما ادري وين صار. قلبي مسكر هالفترة، يعني حب ما في، غرام ما في، مع لا يعني لا شوف اي متى انه برجع قلبي بدق لحدا، انا برجع اذا ولا انا بفكر شكله. ولا انا بفكر شكله. يلا تعالوا. كل يوم انا بلعب في الاصفر والله. ما تقولش كم؟ ها؟ ايه. لا وين فانيتهم ليش البنفسجية حلوة والله. ادري. انت والله ميراندا وايد كتر ما ادري شو تمدحه. شوي okay. فابينو واحد والله، واحد وحش. فابيانو شو اسمه، هاك كتره بعد. والله وحش. ميراندا رويس واحد okay؟ ضد واحد وحش. ها؟ رويس okay؟ منو؟ رويس. منو؟ رويس رويس. رويس. رويس هذا تزعل. والله تشوف chemistry عنده تعبان فما ادري. ليه الحين اشوفه عادي يعني مو يلا هنا. بيصير لك اعطيه. إعارة بعد شوف. طب. والله مو من فابينهم مني انا، انا لاعب غلط. Porque ahí le mostramos al 11 del equipo local. شوف تعال. يا Si no nos الله ياخذك. equivocamos, era un 4-3-3, pero sin extremos. Ojo, el equipo jugando bastante junto en la mitad del campo. Los tres hombres de ataque intercambiando posiciones, tratando de llegar, quizá de manera alternada al área rival. كورنر. El equipo visitante قصدي que saldrá ورنا، con كورنر. estos jugadores que aparecen en pantalla. Harry Kane, والله كانت جول، الله ياخذ الدافع. Christian Eriksen, le va a pegar Harry Kane. Se aleja el peligro del área, han rechazado el balón. Ahí está Harry Kane. Vardy. الله ياخذك. شويش. والله الشاشه علقت ترى، الله ياخذك يا فاردي. بعد عنده جلد. Mira, Marito, qué par de estrellas que tenemos hoy, una en cada equipo. Serán fundamentales para el desarrollo del partido. La habilidad y talento que tiene. شو هاد جسمه وانا كله يرفع. يا El público disfruta, los كله entrenadores ارفع. los quieren tener en sus equipos. Son ها قاعد اقول متى الشيء هو يركض اللي هو Ha llegado muy bien a طالع. cortar ese juego y a quedarse con el balón. اللي يبغى يرفع وانا. Marco Royce. المحظوظة والخرط وكل شيء. Balón interceptado, no han completado la jugada. William. شو هاللاعب ها والله. Este arquero, grande reflejo. Como كيف شي بعد؟ el suegro وش اهتدى فوق؟ هاي جول ان Royce شاء que الله. busca quien remate su córner. La Me pelota que hizo tuvo favor. miedo cuando vio los puños del arquero. Desde ahí el شو اللاغ اعمار؟ balón de طاكب Marco بينيه Buen يتصح. centro. Tapa bien. Ha pegado la pelota en un defensor. Será córner. Ahí va la pelota al área enviada por Royce. اصبت ايده وانا. Atento con el كذا pase. يرفع وانا. Lleva los puños del arquero. إيه، كلها Se ارفع عندك شيء lamentan شو. Los jugadores ya la reventaron. Y ahora كتف se van a فابيانو، lanzar فابينو desenfrenados el ataque a la contra. إيه، ادري Y كتره. Andrew Jedlin. Jamie Vardy. كم؟ والله رفعت سؤال واحد كتره ها؟ Se mete muy bien en la يعلمك línea de الحين هو. para quitarlo. Mateo Kovacic. Sale el arquero buscando la pelota con los puños. شو تسوي يا اخي راسك يا هل ليش يحط ايده؟ هو ما يعرف يلعب باسات. Y ahora que quiere meterse por la ما banda. تقدر. Hay espacio para meter la bocha. Fuerte por abajo. يا ابو شو ها؟ الله ياخذ كوفازيتش نفتك منك. طالع والله. Se va metiendo por el costado. يا ابو شو ها؟ والله لاق يا اخي والله. Edificación de juego, la perdieron. طالع طاع. Interceptando el pase. طالع والله من لاك ترى. شو اسوي؟ Christian Eriksen. Mucha galleta le metieron ese pase, pero era bueno. La defensa que solo ve Muy pasar Mourinho, esa pelota toma ya, Tony. Timo Werner. Rechaza de puños el arquero. Con lo que Ah, le Zeka cuesta va. mantener la pelota y la regala. فابينو هذا حبيبي. Roy. ياه. Se ve el balón por el fondo del campo. Corner. Royce que busca quien remate su corner. والله حرام والله، والله انه بوفون اقوى حارس. والله انه اقوى حارس والله. Espectacular. Prefiere mantener la posesión de la pelota y aguantar los silbidos también. Bien marcada la posición adelantada. على فكرة هو بس صدق يبدع ترى والله، هو وايد كترة ترى والله. ايه صح. وقس بعد يقول اوكي عيال. Jueguen por el carril de afuera. Balón cargado. كلها de رفعت، peligro. ها؟ مشكلة ها فريد الزق يدش داخل والله. شو Bernardinho. ما يبي يلعب باسات. William. Mateo Kovacic. Ahí se viene y lo va a tener. Le va a pegar Harry Kane. Marco Royce. شو هات عليك. عندك اي دربكه يعرفون يفوزون. طه الحين ما يبي يستلم. يا راسه. طه الثاني بعد. Muy bien el arquero para limpiar la pelota الله de su ياخذكم. área. Harry Kane en fuera de juego. يلعب Kyle فرناندينho Walker. يلعب باص غلط. باص غلط. Fernandinho. ¿Es delantero, mediocampista o qué? Porque está cubriendo muchas Posta غلط. posiciones. Cada quien con su estilo de juego, eso sí. الباصات اللي الحين لعبها صح. كله يرفع والله، هذا مو اول شيء يرفع. الله. والله دفاع ما في وين. ابلع. Es el momento cuando غير كذا. متعني لكن بيمبي متعني. والله جول بسبته. Empiezan a reaccionar a partir de momentos عندك como este. مبامبي. Sí, O sea que- esperemos que la Ah. reacción venga principalmente del banco. عندك مبامبي شو؟ Por el entrenador para que haga unos cambios a ver si حلو. شوف modifica un دافع poquito el اللعبه. Mateo مصر أول مبامبي حطنا مدافع. Fernandinho. Fred. Tiene ganas de pegarle. Se ha cruzado. والله إيش هذا؟ والله ماني وصل بس الناس والله. Timo Werner. هذا اركض، ليش وقف يا اخي والله؟ شوف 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 الغبي ايش بيسوي ها؟ والله كتشره. Puede meter el centro. Tiene una gran oportunidad. والله وحش. Bien hecho como tenía que ser, reventando la bocha. اخي اخس شيء يا اخي والله، انا اعطيك الكره وانا Ese es Kane. قوم. كيف يدز شي؟ والله كتشره ها، والله كتشره. والله وسط عندي كتشره. Ha hecho un gran esfuerzo Ya. para cortar ese pase. كيف يلعب. Y ahí va. ما يعرف شو بعيده وانا. Pero no pasa. يا اخي شو اللعيبه اللي عندي انا والله كيف يوريني. ما يعرف هاو كتشره لا حق حارس طلع والله ما اعرف شو اسميها والله. والله الشك. Mateo Kovacic. والله وايد كتشره ما كنت تمدحونه. Ahí nos muestran el tiempo agregado, 2 minutos. والله ما لعب شيء ما فاضي والله أبد. لا ما الشيء اللي فوق. والله. Marco Reus. Nainggolan. الله Anda y ياخذ. ve, la pelota te está esperando, anda y ve. Viene el portero, prosigue. ¡Gol! الله. والله ما تستاهل والله ياخذ. فريق الزقه مسكين كلهم بسبته وسط. Tendrán que empezar a hacer movimientos rápido, Mario, para reaccionar. Se les está escapando el partido. والله والله متعني، جول متعني. طيب خاط. Un gran golpe anímico. شو تكمل Este بس gol كله. No les cayó nada bien. أي شو يقول لك على الطاير حبيبي؟ Marcar. ولين على الطاير ما يضيع. والله جول من الحارس ترى مو Qué مصعبه bien كان. que la agarró. Y por روح، ahora روح. pizarra 2-0. واش حكم. El referí que dice que se termina el partido en su خلص الغداء ميود؟ خلص؟ El يا أخي، árbitro شو صار que فيلي nos الشوط indica الحين que arranca بظهري؟ el segundo tiempo del partido y nos ponemos las pilas. Bueno, después de una buena charla técnica, los jugadores tienen que volver a verse las caras. Ahí está Harry Kane. Se va a quedar nomás que en buenas intenciones este chico. شو اقول بس انا؟ Si el arco tiene ruedita, porque ¿Dónde cada vez طلعتها؟ que le pegue a este jugador, me parece que se lo mueven. ياه. DeAndre Yedlin. Fernandinho. Atento que desde ahí le puede pegar. والله انا الوسط Les está عندي مو costando زباله ترى mucho والله. sacar la pelota con esa presión. وزدت فرد وانا. كبين يلا كتشره. Ahí está el árbitro diciendo que es lateral. شو الحكم ها؟ عليك Timo هبا شو. Werner. Se viene atacando, no está solo. Se queda nuevamente con el control de la pelota sobre la banda. ايش حقه وانا؟ Timo Werner. Gran pelota atrás. Ese disparo que ve la Ya. defensa. Va a reponer la pelota desde el costado. Fernandinho. تسلل. Bandera levantada para William. Hay un espacio para crecer futbolísticamente hablando desde lo que hemos visto de este jugador en el primer tiempo. No mucho porque ha jugado bastante bien. La verdad que está aportando mucho para el equipo, ¿eh? Está ganando el equipo, ha hecho un... ¡Nainggolan! شو الشوطه؟ Y bueno, Fernando, hay que decirlo, jugó muy mal. Otra vez la سكر bocha ارك cambia de اركسون dueño. اللي كين الغبي الباس. Timo Werner, Marco Royce. Regresa la y le pega. يوه. Patazo, pero se va Haram. fuera. شو اللاعب ها وانا؟ ويليام. اكسون يستلم بعدين يلعب. Y le pega. يوه. والله. والله حرام. والله حرام، وزق والله. وسط. والله طالع وحش يا التكيه. أخي. Genio pasando la pelota. والله وسط Si تي quieren والله. entrar al juego, tienen que corresponderle al partido. هالشر رئيس الحمار لا اضحك قول لي انا. Le queda todavía media hora al compromiso. A ver si logra aprovechar el espacio. Va pegadito a la raya. Fred صار تغيير اللاعب كيف؟ se va a animar. والله كيف غيروا لي اللاعب والله. Para Samir Handanovic. Ya el árbitro ha señalado que la jueguen desde el tiro de esquina. Pelota que cae directo a los puños del arquero. خلوه واحد اقوى لاعب Desde ahí le فريق. pega. هاش الله يعين عاد شكله لعيب. والله سريع. ما حد يقدر يطلع منه. Eriksen que quiere mantener. السلام عليكم. Kane. طالع. عليكم السلام. Todavía tiembla. Llegó la bocha al área y la rechazan. La verdad que había sido todo espectacular. Hasta que aparecieron los فورتنايت palos. ما ابغى يتخبى اليوم. Y llegó فورتنايت la pelota y no le costó mucho. تجربوه. Enamora. يا La defensa que se تسوي ve pasar سيلفر esa فيها. pelota. ها خسير عليه جول. هذا الوحيد مؤيد. Fernandinho. الوحيد يا مؤيد. اخي شو السالفه يا اخي؟ شايف في الزاويه ليش في النص؟ شايف لها في الزاويه والله كيف راحت في Que النص؟ alguien me explique cómo puede إيجر مو fallar فايق يلعب ويا esta هندف. clara oportunidad de gol. والله كان بيها ما تشوف يا الله. Y ahí le pega la والله ما شباب. تدافع هذا والله شباب. دخلهم وايد برهان كسروا. يعني اصابه تياجو سيلفا مو بكامبي. والله هو كان كان بيمبي هذا والله الوسط بعد. بروحهم. والله ولي وحش. اقوال كده دربكه ما في que ha vivido. Lo mejor que هاي puede دربكه. es pasar la página. ما كيف يجي. هاي دربكه تعال ما والله. تلعب وياي. Creo que ya lo No, sabían, pero este طيب. gol lo que confirma es que والله en la cancha انت hubo محظوظ nada عندك más وسط hizo قوي حين والله يا ريال. بس قبل William. Le quedan 20 minutos al طالع. partido. والله طلع وسط Encontró طلع bien وسط. metido entre الحين بطلع. líneas, atento que se viene una والله ocasión. وش Y después de la entrada, Ah, la pelota suena lateral. Walker. William, ahí va. Marco Royce. هارس شوفه يتاخر عاد الزق. Ha conseguido. ¿Se vendrá tarjeta amarilla después de esto? Marco Royce. اه اوكي بدش. السلام عليكم. يلعبون بلاك اوبس. السلام تلعبون بلاك ورحمة. اوبس سيفو؟ كيف الحال؟ بلاك اوبس قدام قدام حشر لعبتي لعبتي. لعيب ترى هذا زلدة ما. بس بسأل سؤال اللي يلعبون كود هني. بسأل سؤال منو طلع دارك ماتر؟ Tarjeta amarilla. Ambos técnicos deciden modificar lo que tienen en el campo. لاني انا مطلع الحمد لله. Bien. نبض ضربه مطلع جول. No nos van a decir que vendemos humo, ¿no? No, espero que no, Mario. نزلوه زين ترى. Hay que recordar que el partido ايه انك ما في حركة تسويها تطلع اللون. equilibrado y no ha sido tal. ايه دارك ماتر. ايه زين بس ما اعرف كيف، ما اعرف اذا شلوه ولا مو بشلوه ما اعرف. Atento que parece buena. اي والله انا من البرستيج الثاني لين السادس كله طلع دارك ماتر، ما العب مثل الناس يعني اطلع الوان. Hermosa asistencia y peligro. لكن يا ريال El arquero lo بعدني في paró. السادس لان هالفتره ما كنت العب كود وايد من عقب ما طلعت لها. Va y le pega. Qué يا espectacular lo que ha hecho este muchacho. Se está terminando el partido y con esto también se borra la posibilidad. Leona. Ambicioso el traslado para meter ese balón entre líneas. Tirará al centro. Vaya providencial recuperación de pelota. آه، William. لحظة بتشوف. ايش رايك فريقي الحين؟ قول صدق. Solo queda esperar Madre por el الثامن. pitazo Que del Ben Bihar. árbitro. El Había partido, en realidad ha terminado hace mucho tiempo. Cuando lo quieren allá arriba está Kane. Cuando lo buscan abajo también está Kane. 33 لبنان. يا اخي حكم يا اخي كنت بنفرد. No hay duda alguna, hay falta. يا ريال نحن جروبنا كلهم الثامن والتاسع. William. Nainggolan. Nainggolan. Ha pesado mucho la presión en la definición. En estos casos lo mejor إيه y lo que menos إيه. es eso. لا تطارني لا لا اتكلم عني ما يخصني انا. Siga, siga, dice el الريال لعيب زين اعطوه حقه يعني. Acción, el árbitro decidió اي لعيب الله يهديك. كي دي اثنين. شو هذا؟ زين انا KD تعرف مالي كم؟ 1 point شيء خرا. يا عمي والله الشل KD. يعني عاوز يكون الانسان ما ثلاثة ركز ونص على فوق. KD الصراحه. الحين اثنين ترى عليهم. لا لا لا. Es obvio que este disparo será fácil. ما عندك شيء عمار. Yo creo que خرب يا ترى والله وايد شوي. عمو حمد يحط custom game. Levantan el cartel que anuncia que hay 3 minutos عادي más تلعب por رشاش jugar. انا sniper عادي. Arnautovic. Se asoman y la ve clara. أفا. Echa el remate. ما تخطر بيك. Ese disparo quedó en la defensa. Se viene el tiro. دخلنا. Ojo, ojo. Level sniper شوي. Mariti se le van a acercar a mostrar una tarjeta amarilla. Bueno, creo que se pasó un poquito y se lo merece. Eriksen que quiere mandar una maravilla al área. Era buena la Sí, volea se desviado. تبغى دقيتها يا سيدي تفلسف لا؟ حلو. لو كم؟ El tiro fue لا terrible. صفر. فرحان ست مباريات ما يقدر يفوز علي. مسخرة والله. بس احسن من فريق خمس مباريات كاتشر كلها وايد فايز بالحظ. اقول صدق زين. Interceptado, no han completado la jugada. زي يقول يخسر بالحظ يقول فريق لا. الكشرة وانا مسخرتك عمر هالفريق الكشرة اللي جالس تلعب فيه فايز فيه خمس مباريات.